Monile mose. Obiazaje. Obiazaje. Zipani zina zilijia antu ambiri over my inform ena opanda amoralo akabwera komandie mzuzu ya lankura apita kulionga apita kusika ya lankura apita kumulando ya lankura kodi amene alankura amene abwerao ndiyangata penali apo ndiyangata penali mbesa ndiyangata kakuvotere Ndukunena hivi kuna kuti siku ikakwana lousa maboti ambiri anza mvuta anza mabwera apilipili siningaluze ungaluze ndiangaza nali yako iwe niwe nani iweyo ineyo ndikunyadira mtoko na Mulungu kuti kumpoto ndili bwino pakati ndili bwino kumwera ndili bwino kumgogo ndili bwino mwina amapya mtima monga anzanga ena mwina kulipira mtima inayo mu UTM sinatawemo ndinachita kutosedwa tikumana ichi anachita kudani kodi kunditosa koma ndinawuza kuti musandichose muvulala ayi anandichosa akata sandichose anthu awa muli apa mutavala za UTM koma lero mayunjika kucha chifo chaine ngati ayi Obiazaje!